Doktor dice bizazaki zî veciya. Setê kitêbanî tutan Doktor Jijo ke bi kurmancî çende serî verê weşanê nara veciyabî. Enka bi kurmancî zî hame hedrekerdîş û bi nameyê doktor dice hame çapkerdişî. Weşanxaneya na hîrî serî verî setê kitêbanî Doktor Jijo çapkerdî bî û wendoxanê kurmancî eleqe mot bîra. Eno setê kitêban enka bi kurmancikî zî hame hedkerdiş û bi nameyê doktor dice hame çapkerdî. Enê her hîrê eserê ercayeyê hetê niştoxê kedkarê Roşan Lezgînî ra bîyew ziwan û serî û zelal kurdiya kurmancî ra açarniyayê kurdiya zazakî ser. Siya sîtav enî kitabî nistî bî. Hîkayeyê kitabî bi xeyalanê dewlemendan û hîkayeyanê weşan bale encenê xwe ser. Warê hunerî û dîtbarî ra zî kitaboyê wîn bi xêz û resmanê Merve Tunç her di kitabê bînîzî bi hunerê resmiyê Esma Ak ameyê Xemelnayîş. Çapê zazakiyê enê her hîrê kitêban bi sponsoriya Komeleya Ziwan Komîke eno serê 16 Serron oke Diyarbekir de faaliyetanê xwe dewam kena. Bi taybetî zî bi ked û cehdê parêzer Sidkî Zîlanî amaye kerdîş. Setê Doktor Jijo û Doktor Dijeyî bi kalîteyê teknîkî xwe û baş bi muhtewaya xwe perwerdekar e û bi xêzanê rengînan êdî kitêbxaneyê Kurdî de cayê xwe girewt. Qeybîtî kilî www.nayayınları.com Diyarname.com Beşa Berheman